Okay, ni bwega sana mutegeri wa Meru TV. Mieri ili irigiri kwia na nusu tukethira turi na ana betu mucii kuma Friday. Na ntamenya kethira cukuru ira kaitene kana ndi, aciari bandikarwa message. Bakerwa on Friday, aritwa bageta holiday. Kana Monday, aritwa ba cukuru fulani bakethira bageta holiday. Batunya tutaira winya turi aritwa tukarurukirwa tukerwa tunaenda nyumbani, tukaibanga na tukaana. Lakini wewe muciari nwamukirite message ya ukwira atiri, aana baku ri, cukuru iria bathomere bakainga cukuru on Friday, bangi bakainga Monday, nontu kuma this Friday na the whole of next week ikethira kiri kiumia kia aritwa kwinga cukuru, kenda bumara cukuru bati aritwa baria bakumba kwithira bakieria kierio kio kia kuthira cukuru, abethira bakieria aboeya. Tukaria na ana betu for good 2 months na ntuku. Twina ana mucii. We nandi utiribangite bwa kwana, ambire kuuria nchuku eku. Urabarabarite nchuku igathira. Rukiri rukaira utenda kumenya biria bibati kuriwa nyumba iu, o thaa 7 ugetwa ukaria utirine, o robo kinya ukeya na chipu, achikire karatacine bukaria bukamama. Sasa, ankuririkania nubati kumba kwithirwa ukibanga kuma Friday, nontu mantu yetite guchenja for the next 2.5 months. Na igetumire riu twina Faith Muchemi, uria umba kwithira agitwarire mantu kathuma na gutukunura, na kinya uturite na mantu jegie buria tubati kumba kwithira tukimenyera aana betu. Kichomba aitawa education advocate. Na Kimiru ntamenya turita uria ata tutathukie, lakini nende ari auru ari kenda utwira mantu kidogo hapa na pale buria tubati kumba kwithira tukiria aana betu kaitene ka holiday. Aciari itwarutire ngugi kuma rukiri, kwi barara nguine, kwi barethakia nguine, mwanka gwatwika kinya aana betu tutikwona kanya aka kurianira nabo. Na for 2 months kana mieri ili, utirona kanya gukara nthi ya mwana oku umurie cukuru irakari atia, subject fulani nontu urawire, kithabu ugwete 70, ichunku ukawata 20. Why? Akenda mwana omba kwithira na kanya ga kueleza akura mwarimu wa kichunku ri, uni ri, kanchamburangaa muno kirasine, kana mwarimu wa masabu aya atuthekia, akaethira iso njovi, lakini we chunku ari atuthuririte, ikietumi utirima rimwe chunku inkugwa na ithabu nkomba kwithira ngikuruka. Anyway, karibu sana. Aru ari turutano mantu jegie parenting during holidays, kana kumenyera aana betu akaitene karutha. Ankuririkane wina 2 months and a half achia kuria na aana baku mucii. Karibu sana, Faith. Thank you so much, Annabel. Holiday tunaanza Friday. Yes. Nwibangite? Always. Akwina muciari thaa ii awete kiongo ari uria, woi, 2 months. Now, aana betu bakwia, na iberigiri kwia kuma Friday na some part of next week. Yes, Annabel. Na aciari, inkuwena turi. Yes. Bamwe thaa ii, aana be cukuru, riria twina kanya ka kuruta ngugi cietu uria tukumba. Ura kabisa kabisa gucwa mbeca, nontu ningi tukwenda mbeca kuthomithia aana, na kinya ubamenyera. Mbere kinya utukethia. Muciari ni atia aka balance ngugi ciawe na kurianira na aana? Ibwega sana. Nderwa ngakethania mbere. Okay. Mutegeri o Meru TV, narua turiariria topic imwe e mwanya. Ndiaririe mwanya nontu ndaigua aciari ibanogete already. Nontu aana ibejite nkaunika nkoro. Uni ndikane aciari, there is a friend of ours. Araita ngugi, I'm sorry, au stage ya Makutano, directly opposite G4S, baria bamwije. This lady, mwana oo aingire cukuru naarua. Annabel, mwana agutirima naarua, bwatinda bwi sasawa, bwana bwi sasawa, mwana kinya utiu buraria, gutiragia inya conversation iriku kana iriku. Bugeta kumama, muciari ambiria gu complain. Imagine mwana aumire cukuru, barijanire irio bia ugoro aki. Muciari u complain, aikwe cibitari, she didn't come back to the house. Muciari uu atiga na kaana kawe i kamwe. Na ni aciari baria tugucitaniria mwiri na ndamu na methori. Turera mwana. Mbere muciari atiri, it is an opportunity, it is even a chance. Ugwe gukara na aana baku ukibona na metho. Uni ntimenya ni atia, inya ukethirwa uri situation iriku, uga kaba riria mwana e cukuru antu arira wi nawe. Mbuga kaba riria nkwona mwana okwa metho. Teka nkaraia mono, Murungu nankarairia. Yes. But it is good kumenya ugwigua mucore wa mwana oku. Especially now we are releasing teenagers to us. Mbuge aana baria nandi be gikundine kiria the most loneliness, Kiria nandi be bonka, batikumenya what to do, batikumenya who to ask. Ni ana baria tugwita teenagers. Kwambiria 10, 11, 12 gwita iguru. Na mantu jaria mwana agwitira muciari, ukareka mwana ukuoria muntu ungi biuria. Especially for our daughters. Mbira aciari, inya ukethirwa wi busy atia, Murungu atirega ukwa kanya kokaria ana baku, Annabel. Nontu ana baa nwe ukwete, ngugi nwe ukwete, mithangiko ena kumenya niki ugwitira yo. Na mbire antu, uti ringi muntu amoldawa tiga mithangikone. No antu bamenye mithangiko, Annabel, is a season. Karankira antu. Yes. Ikagita kamwanya kagakuruka. Kuu nandi ugaikia energy eku yonthe ki mithangiko. Leave some place for your children. Na aciari baria bakwigua tutina irio, Murungu no ejana. Murungu nakumenya ana ibejite. Murungu nakumenya ukaria rent. Murungu nakumenya wina school balance. Murungu nakumenya, you know, wina marandu ugwitwa hapa na pale. The only person you can rely on is your God. Nontu Annabel, antu ba nthiguru nabo, kinya ethirwa twina achore batutethagia, muchore uria umbere ni Murungu. But some of us parents, tutira inya Murungu jaria tugwitira. No mwanka withirwe wina relationship na Murungu, Annabel. Na mbuga relationship eku na Murungu i tofauti nekwa. Nontu ije Murungu oku mwanya, mbije Murungu okwa mwanya. Kuu nandi antu baria inya bakompeaga gikanisa. Annabel nonoki indi. Yes, Annabel nonoki in her own way, nontu relationship ewe na Murungu i tofauti neu na yaku. So now, mbere ya aciari, inya ukethirwa utikio winakio, ambiria kuromba narua. Inya ukethirwa ruuju iria ana bejite, God is the provider. Yes. He knows your children bakaria, bakanyua, na bakamama in a safe place. Kuu riria ugite, "Cast all your burdens onto me," rimwe gatutitikagia, Annabel. We live a life of no faith. Kwou nandi ukethirwa ugwo ukamatire mathina jaku, mithangiko eku, niki na Murungu ekwira, "Nipatie, nitakubebea"? Lakini nandi we don't trust in mwenye kubeba. Sasa sisi tunafanya nini? Tunabeba. Nandi mbire aciari na ana baria bejite, it is my prayer that Murungu abwe journey mercies, bukinye butwithire nja, we are waiting for you. And you're not a burden to us. Some of us, turiuria ana bagakinya ri, ntiga ndinga thimu nja, akimenya cukuru utiringa thimu most of the time. Bakathia ata ibakuthithia, ibakuthithia. There are some parents that, Annabel, do not communicate to their children. Kwou ethirwa utonia ana baku kwaria, no kwi nja imwe wita Annabel ukarigara. Muntu ena thimu ewe, ungi ena thimu ewe, ungi ena thimu ewe. They are going through different issues. Mbere antu, a family is a partnership. Na ndikara nkira aciari, katutonyithia ana betu in this relationship, kenda bamenya why my mom is doing this, why she has to go to work at night, why I have to take care of my small siblings, why my father is not here, where is he? Kwou riria tukamenya the truth sets us free. Irio tugakara maisha mega. Put your finances on the table. Aa nio turi. Ndina ciringi 100, i supper na i breakfast. Make a choice, turembi. You know, when you involve your children, ana baku bagakara be fed by the Holy Spirit. Lakini mithangiko iria ndina 100, nio lunch, nio dinner. Mungu anajua, na yeye tunasemanga, ndio hutuma malaika, wanaleta vitu hukuwa unatarajia. Yes, Annabel. Okay, ni bwega sana. Kwina urati ukumenya? Yes. Labda inya atakwona ringi, rwari na tuke yeke ya mbere, ekumba kwithira ekwona, umwire nu twina niwe mutambo. Annabel, ibwega nontu bwomba kanya ga ku introduce. Thank you. Katigati ga program. Mbitawa Faith Wanja Muchemi. Mbijaa every Wednesday, kenda twaraniria na aciari na ana. Yes. Thank you. Ki topic ya kurera ana kana kumenyera ana kaitene ka ruthene. Yes. Kwina ntuku ira ana bakinyaa micii. Aciari babati kwamukira ana baatia, nontu atiri kwina muciari, kintu kiawe kia mbere ndira mwana nkuma nyumba amwite ki result slip. Amwira, "Imbi ugwete?" Mwana amwira, "Ngwete C." Kana akona agwete C. Na ki previous term arari na B. Muciari akambire kurumanga mwana. So that will determine how the holiday will start and end your performance. Yes. Nende kaita karia tubamukira, ntuku iria bejite mucii, tubati kubamukira atia kenda nyana ba baigua at least bagucoka mucii. Na wendo, Annabel. The safest place for our children is with us. Na nkiariria mantu the safest place, ntikuga security ya nyomba. Yes. Psychologically, mwana nabatere kwigua secure e kwao na aciari bawe. Kwou the moment u receivire mwana oku, we go an extra mile, aciari. We cook for our children nicely, the meals that they have not had in school. We make their beds nice. You know, we want them to feel, "I'm at home." What does being at home mean? Uni mpumaa gwakwa Annabel. I am married. Nkaana nja nkethira my father who is in his 70s aprepete where I will sleep with my children. Kumbe ta nja nkaigua there is that ka feeling of I am home. Wow. Inya ukethira wina miaka 80, when you go back to your home, there is a feeling of the freedom. This is my mother's house. Kwinaga freedom kau, you can do so many things. Utikujari who is judging you, nontu ikwenu uri. Kumbere aciari. Ukija kwithira my father takes care of my bedroom before I arrive for the holiday with my children. He is there, he will spend, he will sometimes do things, and my mom is there cooking for us all day. Kwou nandi kwi that kureceivewa. Neu tumita acceptance. Kwou nandi mbere wambiria kuuria mwana oku about the result, can you allow him or her to feel at home? The results can wait for 3 to 4 days. Wow. Nontu riria wambiriria kuuria mwana, ambiriria ukwira, kwi mantu inya atikwenda ukwira concerning these results. Kwi maybe some things didn't go well in the exams. Ambiria kwaria mwana akienda open up akwire, "During the exams, one, two, three happened. And that is why, mom, the result I have come with may not make you happy, but I did my best." Aciari no mwanka we mwana a certain degree of trust. Akwira, "I did my best." Tigo murie, "Your best in D?" "Yes, my best in D." Because not all of us are going to have A's. Sure. Kwou nandi na aciari, if you understand your child well, numenyaa mwana oku can go beyond this, cannot go beyond this. Kwou nandi riria buku have that conversation, ka mwana ambirie ukwira the fears tha baria be boarders, ambirie ukwira those nights they just did not sleep. We were afraid. We had noises outside. You know, nandi mwana agakwigua, "I can open up because I am in a safe place." Kwou nandi our homes, bwa mbere ma Annabel, inya ana kwi bamwe batikwigua inya kwija nja. We know that. Sure. Because ibaije the moment bakinya nja, they will be everything, including igwe ukamenya imbi tukaria. Aciari, let us have this conversation. Igwe ukamenya imbio tukaria. Mwana imbi ejite ni ukuma cukuru kenda umwira. Igwe ukamenya imbi tukaria. Those parents baumara ome. Some of us, we are so irresponsible. Ndiona aciari bakiurira antu nguo, aciari bakiandikwa micii ya antu, kenda ana bao bakara bwega. Muciari uu weterete mwana o mwari eja kumenya imbi tukaria. Let us talk. Umbire mwana oku kethirwa niwe your provider, kana it's supposed to be vice versa. Nontu Annabel, I have spoken to children bauga, "Mami aumarire ta ndatigwa kaana." Na kaana kaka garaciarirwe mwari we form 4. Ng'ina akwija kaana nicely. This woman uretere kaana, she is never at home. Utitigire mwana imbi mwana akare. Utitigire mwana bagatinda atia. You know, you just walk out, ugacokera thaa 3 cia utuku. Mwana urenda atinda kwa mwana okumbi. So some of the children, I'm sorry, they don't want even to come back home because they feel school they are catered for. Very unfortunate. Nontu mwana abatere kwigua nja is the safest. Ntirauga gutina challenges. Yes. Lakini uti muciari ugaciarira mwana aana. Nimekataa. Nontu turiandika inya ana nyomba, Annabel. Muciari thimu kiriri, kuma ntariki 20 aringa thimu mwanka ntariki 10. Butiranenkerwa mbeca, ruya rwa mwana oku utikwenda inya ambiria kuuria ciringi ii ndona ri, nkathithia ni atia? The first thing, mucara no jwawe nwiji 6,000, 3,000 i ciaku. Sincerely. Are you killing your child or you are encouraging them? Ubatere kwa mwana freedom aka make a choice. Nditumira mami 2000. Nsave 2000. 2000 ingi ngure acio twinto twau, twakwa. Mwana uu akethire na stable mind. Sure. Nkurukie mwana uria ukwirwa, 4000 ri, ukareta nontu, you know, when I start hearing that, mbigagua ndamu yambiria kuboil, Annabel. By the way, kwina nyacheri bara bauga, "Indaguchiara na ndakurera." I didn't ask you. Ikio kwona ana, they are changing everything, including how they feel about us mothers. Nontu every time uririkania mwana indaguchiare, did she write a letter? No, she did not ask to be brought in this life. Na inya ugwe muchiari ngakwira, it is not you who brought this child here. It is for God's purpose. Sure. Murungu kagutumirite just as a vessel. Kwou nandi mbere twambirie gutampa na destinies cia our children, we first of all understand you are given an assignment, a responsibility. Kureta mwana nthiguru, na Murungu a provide uria mwana. Ibatwi twita, you know, we use other means. Mwanka inya provision ya Murungu iria ibatere kwithirwa i natural, ikaura. Yes. Nontu muciari mwana akija, Annabel, twirawa, the Bible says before you conceived. Kwou Murungu nario in the conception. Then you are ordained during birth. Kwou nandi it is the high time, Annabel, parents, we read the Bible, so that now we understand Mwathani ugimpa ana ba, no bakite kinya mauta, you know. Kwou nandi ana bakwa bagatuika one, two, three, because that is what you've said. Wow. Our children will be the head and not the, including imbi bakaria. Tibo bakarija chips in December, or you know the things I hear. Because God is the provider. Kwou nandi, Annabel, it is not just as usual the way we think, "Ana ibakwinga cukuru, bakeja bambithire." How are you preparing for your children? Nya waga bio barugira, thambia nyomba. Egera aria bejite, bakinya aki mwiriga baigue, "Tukinya nja." Wow. Then ambirie obera, "Nandi, my dears, thina igana, twigura mutu na sukuma, and that will be our, if it is made with love, inya ukethirwa imarigu jachamukwa, Annabel, these children will feel togetherness. Yes, but it all starts with parents. Yes. Thank you. Kwina transition yari, mwana cukuru aramenyeretie gukaira 5 rukiri, kana bangi 4, by the time aukinya 6, everything is settled, ai kiracine, nanywire ucuru, nari kila kitu narikire kubwithia, 6:30 ikinya, mwarimu e kiracine na kumba kwithira kibarutana tuition. Lakini abe ya mucii, mucii atibatinya gukira that 5, okay, na ukire mapema, lakini si ile mapema bura baraukaira cukuru. Ni ata tubati utethia ana betu kenda at least ba transit smoothly kuma ki schedule ya cukuru ukinya ki schedule ya mucii? Ndirire aciari, Annabel, in every home there are rules. In every home there are rules. Unless you're sick, kwitha utibatere gukira inya wi mwana. You know, utiumba kubama mami oku aruga monka lunch. For the first days, we give them time to breathe. Not allowing them to, okay, we take breakfast at 8. Yes, everybody is here at 8 for breakfast. Then now from there, we share responsibilities. Annabel ageta o, Faith yete o, another person yete o, another person. Then we meet to prepare lunch around 11:30, right? Yes. Kwou nandi you go tidy your bedroom, you go help auntie to do some things. You know, you can even suggest imbi tukaria and you help in the preparation. Kwou, when I talk about partnership, Annabel, it is spiritual partnership, it is financial partnership, it is physical. Nontu utiumba ukara mwana 3 months atathambi inya into, mwana o mwari, ataura something of her own, ataruga inya nkara. You know, turiuga 10 years, mwana nabatere kwithirwa akimenya ku cook something at least. Okay. 10 years, mwana nabatere kwithirwa akimenya nguo ciawe inairi. If I'm going for swimming, I pack my bag. Ko gwitana mwana responsibility. If we are going to church, this is what I require for church. Kwou nandi mwana uria ekura na ena system iria agukura nio. You know, nandi naiji today is on a Sunday, ntiumba gukira thaa 4. At 10 we are at church. Kuu nandi I should have walked up, ironed my clothes, you know, showered, helped to prepare something, served the breakfast for ladies. Kuu nandi it is up to us parents, the rules I talked about. They are supposed to be in white and black. Ukiari nukwariria ukiuga serving the breakfast to ladies ama to girls. Yes. Ntiramenya roles cia kana chores cia mwana o muthaka, mwana o mwiji nyomba na mwana o mwari nyomba endera bakinya. Na ukimenya ti babaingi thaa ii be privileged akumba kwithira bakirererwa na aria batutwarererwe twichi nthaka ciukaira wita kurithia, rukiri bagukire bukarua bia kuria, uchuru bwabaikire nyumba yoo irete ikuraya na ara. In this, na ara turi thaa ii, witirima nyumba imwe, nio wina nyumba mwana o mwari, ni na nyumba mwana o muthaka, nio wina kila kitu. Yes. Nyumba imwe. We are all here. Yes, we are all here, na itukuonana. Ni ata tuka differentiate chores cia baby boy na cia baby girl? Kenda nende tutikethire atiri, muciari nako expect mwana we o kaboy, kinya kethira ni 10 years kana 15, aukire rukiri eta kutidy bedroom ya ina, akethira. Okay, Annabel. Riria tukwariria responsibilities, kwi responsibilities cia mwana o mwari. Yes. Yani a must do for a girl, and there is a must do for a boy. Ndaugire atiri, aciari betu, our fathers, our husbands, let them spend much of their time with their sons. Because now, kwi mantu uni ntiumba kwira my son, lakini ithe it will be a smooth conversation. Kwi mantu my husband atiumba kwira my daughter, lakini to me it is a walk in the park conversation. Kwou nandi mbuge Annabel, as we lay down responsibilities for our children, bwa mbere ma, when I talk about dividing responsibilities, ndiuga Kimathi should cook lunch and Diana should prepare dinner. We should clean the house equally. But ntiumba kumama nandi my son, he's coming, mbuga athirie gu prepare room wewe, eje atandike gitanda giakwa. It is wrong. This is my son. Even my daughter. My responsibility is, unless I am unwell, unless I feel like there is something I want to teach my daughter, I will make her spread my bed when I am watching, because there are things I want her to learn. But in normal days, Annabel, I spread my bed. He spreads his bed. She spreads her bed. Then the bedroom is done. We come to the table. Kwou nandi utiumba kuuga nontu mwana oku, you have a son, nwe ugagutandikaira gitanda. No, you know, no. Your son is a man. He should be taught about the manhood. Na tutige kuuga atiri, aana ba men, they should know everything. Yes, they should know everything, but kwina boundaries cia mwana o muthaka. Kwina boundaries cia mwana o mwari. Na it is the high time aciari bambirie kwira aana uria twaitanawa. Miti itiitagua ni ari. That was something for our brothers. Yes. Kwou if you want to pluck something from the tree, utiumba kwithira mwana o mwari ababatite muti. We were doing that, but it was wrong. And our parents would tell us it is wrong. No tinda kwirwa, kwi tinda kubabate miti. You know, like they would use some names, which I don't want to use. Kwou nandi kwina those responsibilities na kwina boundaries na kwina separation of roles. Kwou nandi, as much as everybody should cook, everybody should wash after dinner, everybody should clean the bathroom after they shower. You know, those small, small things, but not uga nandi, you know, my daughter who is 13 years will come to spread my bed when her father is dressing up. Kwina mantu jamwe tukwethia it's normal, but they are not normal. Aciari, we need to open our eyes. We need to borrow from the traditions because the culture is part of our lives. But now we pick the culture that is positive and we leave that is negative. Yes. Kwou nandi tumenye, Annabel, aana betu bari, what lessons are you speaking? as a mother? What are you telling them? Na inya baria batina mothers, there is someone there. For example, the people that have their dads, maybe their mother is not there. Yes. Muciari o mukuru na igwe wina ana, and you even blessed with girls only. How do you have those conversations? Yes. Nontu every parent should get a way of having a conversation. Uti mantu tumba kwaria na mwana oku, lakini kwi mantu inya ukaigua iyo out of line kwaria na mwana oku o mwari. For example, nandi when I had a parent augire, the daughter called amwira, "Dad, bring me sanitary pads." Etire in the supermarket and he did not buy. Nontu eta arungama au akauga, "Nandi muntu ona angipick, you know, a pad." Men, can we normalize buying sanitary towels for our wives so that now, unfortunately, this wife is not here. You're left with your daughters. You should know what is what. Kuu nandi, riria tukuuga separation of roles, Annabel, even our sons should know their sisters have periods. And that is why some things are bought and they come packed and, you know, and even iria ukwona nandi, these are the same sons that are marrying. Mwekuru ambiria gwita through some issues, they do not understand. Yes. Because they have never seen them. They have not seen some things. Kuu nandi, it is a mixed thing, but it is the high time a parent akare nthi aciurie mwana okwa imbi abatere kumenya. Nontu mbuga, I will not allow, kwi mantu nti allow my son to do to the wife. You know, when I'm teaching him, I teach him how to be a husband. And I talk to him things that a man should talk and should do and should know for that matter. Kuu nandi, as I look after my son, I'm expecting a woman somewhere to look after their daughter, so that when my son and your daughter meet, they will become one. Lakini when we talk about compatibility, you know those things, Annabel. Uu ndarererwe nkionagua ugu utikio wiji, we've met, we fall in love, na utikwirwa. You know? Yeah, we in those situations. Na tukiariria kiri kwa open kiri aciari, how open is open, mwanka riria gwakinya gutuika mwana o mwari ai so open ki muciari owe wa mukuru, indi iria labda atina muciari wa mwekuru, either i single dad, rikinya mwanka nindi baka have a conversation na ithe amwira, "Dad, uni I need money, na mbecha nkwenda icia kura my panties, mbecha nkwenda icia kura pants, na mbecha nkwenda icia kubwithia this and this." How open is open, na ni atia muciari akomba u create that environment, ara mwana oku akeja akwire, "Mom, Dad, uni ninapitia hii na hii." Nontu kinya ukia kwigua story nyingi ni ira atiri, mwana kwi mantu omba kwithira ikulukira kinya cukuru, lakini atiumiria kwira muciari uwe, either umwekuru kana umukuru, amwira ati school kwina hii kitu ina happen na si nzuri, na najua si nzuri, lakini ugatwika kinya cukuru, aana ibakulukire, ibakusodomizwa, aana ibakwa introduced ki the same gender, mantu ya sex in the same gender, but they cannot open up to their parent. Ni wapi mpaka tunafika gutwika mwana ai so open ki muciari wamwira, "Mom, jana hivi na hivi kulienda vibaya"? Okay, it starts with uria bukwaria mwana oku ekura, Annabel. Some things don't start from the top. Na nkwire, this goes to men. The way my husband treats me will be easy for him to treat my daughters the same way if I'm not here, God forbid. So, riria wona this man that is taking care of their wives, because that's where it starts. Nontu twari tu bairi mbere tuciarana ba, right? Kuna ndi itwethairwa tukiaria mantu. Sometimes I call you, "I have an emergency, bring me one, two, three." So you don't feel like you're not a man enough going to the chemist and purchasing me a sanitary towel. So now that's where it starts. Batu mbere tugiana, we were friends. You knew I'm having periods. You knew even when they are coming anyway. Now, you know the men that love their wives, they even know some signs. You know, you'll see some things and you know huyu kuna mahali anaelekea. And I'll call you even in the office, I tell you, "We, kumeharibika. Bring me, get, how do, you know, your husband is your friend. Before even you send the person who is your secretary, maybe your husband is even easier to say, 'Please go to the supermarket. This and this is happening. I'm in the office. I cannot get from the, you know, bring me something.'" These conversations, if they happen with a husband and a wife, this husband will have the same conversation with the daughter. "Hello, Dad, I need a sanitary towel." Wow. It will not look like a Greek because I was doing it for your mother. So now, men, when we are talking about the separation of roles, you should tell your son that this and this happened. And by the way, si wanasoma shule. And by the way, anaziona hapo. Na anaonanga alikuja packet ilikuwa mpya, sasa hakuna kitu. Kwani zimekuliwa na panya? So they understand we go through these things. But now, can you make it open for a husband and wife to communicate? Because if you communicate through these small things, then your children will be easy to, you know, to learn. Nontu mukuru inyomba kuuria mwari, "You know, I think that dress should be put on with a biker inside." Ti lazima muciari o mwekuru ethirwe nwe ona. But the fact remains, aja kwina muciari o mukuru na o mwekuru, one of them, uti mwana omba kumara nyomba butene imbiekirite. It is a crime. Unfortunately, naumarire neta. They have come back. You know, there is that conversation. "Mom, when you're walking, njirene ukari uu nate ukwigagua? Were you feeling comfortable?" Mwana akwira, "Ari, mom, you know, yeah, now, for your comfortability next time, you need a petticoat or you need a bike." You know, this conversation, Annabel, ntiji niki antu bachiethagia Greek. In my house, this house, these things are normal. We speak to them normally. I show my girls pads. I show them how to use them. I show, you know, I don't know why it is a Greek. In the house, we don't have secrets. If something happens to you, I will believe you. When did you sat with your daughter umwire, "Nthuku iria ukieja umbira untu"? The first thing I will do, I will believe you. No matter what you tell me, I will believe you. Kuu mwana uria Annabel riria agwitira through something, na iji eja akwira inya ethira ithe nwoku, you know, nwoku mu violate. You're not settling her. And that is your father. No, you take your daughter somewhere outside this environment, umurie, "Mom, what is it that you're saying? Can we now talk? Can we now have this conversation?" Nontu nwo mwitanire, "I am the safest place you can come to. And whatever you come with, I will believe you." Kuu nandi muciari riria mwana eja akwira, "You know, mom, this and this happened in class and I did one, two, three." Then ukambiria umwira, "Niwe uthithirie kana ibura?" You know, now you're showing them you don't believe them. You don't have trust in them. So some things, parents, we need to be more keen than we think we should be. Nontu riria witanire mwana oku, "I am the safest place, Annabel," these things will become normal. My daughter is 10 years. I keep asking her, "What are the things that people should not do to you?" She keep repeating and repeating and repeating and repeating. Then we go, we narrow it down to cousins. We narrow down to even the brother. We narrow down, and sometimes she's like, "Even my brother." I'm like, "Yeah, it can happen. If it happens, then you need to come to me." And I tell her things that she thinks I should not tell her because I'm teaching her, "I am open to you. We are friends. We are sharing." You know? So now when she's like, "Can I tell mom?" She remembers mom told me something. And it was really, really, really difficult. But she shared with me and I kept her. A secret. Yeah, and we shared. So these conversations, Annabel, they are supposed to be done in a manner muciari wi more wise. kenda mwana oku agu trust. Riria muntu amutonga unappropriately, na akumenya what is, you know, in English we talk about unappropriate touches. What are they? So you ask your daughter, "What are they?" Again, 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 and again, until it becomes a song in the house. So now they know it will be just easy for me to sing this song because we are used to singing. You know, but now when things are done on one line, no appropriate, what is that? You know, my brother can place his hands on, you know, on my breast. I'm just 13 years. Is it an appropriate, mom? Then as a mother, you know what to do. But now, if you say by the strangers, then our children are abused by their brothers and their fathers. Because they are not strangers. So how do we bring this thing to, you know, to, I don't know. Sometimes I don't have words. Ikora mwerekeria wetu, wetwira mathaa yetu ya kuthira, mba tukirikiria. During the holidays, ni activities iriku tubati kwenikeria ana betu to keep them busy? Na cukuru ibathoma, na cukuru menya they were so busy, lakini andi mucii bakuya uti ngui, ibarikire homework, na hiyo story imeisha. Na for 2 months, which activities ya muciari tubati kwithira tukiengage nacio ana betu akenda kuba keep busy, na tutiira kinya bado culture yo ya kuthoma itomba kwithira ikithira? Absolutely. Number one, books are part of every home. When I talk about books, Annabel, ntikwariria encyclopedia. I'm talking about mauku jaria jagwitana na self development. Na mbuge uni, I love books because a book changed my life. And I want this book to change someone else's life. Kwou ikio, the things I buy in my house are books, books and books, and they're everywhere. Even on the bed, there are books. Now, mwana oku riria ukumwitana, mantu jangi jati ja, you know, we are from school, mom. Are you sure you're introducing? Yes, I am introducing a book. But this book is about how you're going to take care of your finances. Wow, when you grow up. Mami, nakupatia pesa 1,000, you know, unaenda nayo, unaniletea 800. Unajua hiyo 800 ni yako, inafaa kuwa akiba yako. So you introduce a book, Rich Dad, Poor Dad. They will read about, "Hii pesa yangu, my mom is supposed to open an account for me. And this is how I should handle my money." Then parents, let us introduce our children to how we manage our finances. Kuja na receipts, give your daughter all of them, put them in a file. At the end of the holiday, consolidate together as a family. This is what we have spent on you during holiday. So that they know. This is why my mom has to go an extra mile to attend a seminar for her to get one, two, three, because she has this long list of my things to take care. Kwou nandi twitane ana betu about finances. And it is supposed to be a very lovely topic because your children should know when you're broke and when you're not broke, when the money that is here is enough but not, we cannot go for a trip, we cannot, you know, these conversations, Annabel, they should be placed on the table. Kenda mwana oku riria eti acoka inya cukuru aigua achore bawe bakiuga, "We went to Mombasa, we went to Masai Mara." She knows my mom is saving for Masai Mara. You, it may not be this holiday, but I'll come with the same story. You know, now mwana oku akerewa. There are a lot we can teach our daughters. There are a lot we can teach our sons. I sit down with my daughter, I teach her how to walk like a lady, how to use cutlery. I told you the other day, how to serve people, how to, and then when you teach, you make them practice, not theory. No, hapa kwa nyumba tunafanya practical. So is that the way I taught you how to sit? Because that is not what I said. So now, okay, the legs are, you know, as a parent, be observative. Wow. Observe things, correct, and correct with love. Let's talk about tukithiriria results. Sometimes, ita muntu o umeariria mwana oku about performance. Nontu kwi rimwe umba kwa too much. Na mwana oku akaigua, "You are asking too much." Na sometimes aana betu ntuku ii bariuga, "You are not even intelligent in school. I don't know why you ask for 100%. And mom, you're even so," you know. Kwou ita someone from outside. Mwire atiri, "Mom, leo tuko na mgeni fulani na fulani." Identify people you trust, and my friend, pray for people you introduce to your children. Muntu wije muntu mwana oku atiukira, you know, hakuna, they know nothing about them, so they are strangers, so they are open to everything. This person will understand that mwana oku arigwa because of one, two, three. Neja agakwira the best thing. Then as a parent, you know what to do. Kwou nandi ukethirwa nurariria, waria, waria, mwaka ukuthira ukiaragia. Maybe you're not using the right channels. Maybe the words you're using are traumatizing more than helping. Go get someone from outside. Neje ariria ana baku about performance, about excellence, Annabel, about spiritual things, about, you know. So now we are not bringing up our children alone. Introduce, I can see your face and I know this is new to you. Introduce someone who you trust, but who your daughter is going to listen. It should be a woman for daughters, and I know why I'm saying this, and a man for your son. Because if your child is not speaking to you, they might speak to somebody. Please let them speak to someone you trust. Thank you, Annabel. Okay, ni bwega sana. Riboti cia kieba cio tukinyene mitene yetu ya nteto, Raila Odinga is dead. Na akwira nthigurune cia India. May his soul rest in peace. Oh God. A legend has fallen. What's a bad news? Those ones are bad news. But we trust God for grace. We pray for his family. We pray for Kenya. We ask the nation to know that God always has a purpose for each and everything that happened to us. He knows why. Thank you. Mutongeri wa kiama kia ODM Raila Odinga nombete kwithira aitutia rukiro rwaria nthigurune ya India, na may his soul rest in peace. Itukuromba condolences, kana itu send condolences to the family. Mwathani nabekire inya kaitene ka, because ti untu bwa kawaida na si rahisi. Kaita kamwe, ndiria twatiwa ni aendwa betu, antu ibaumira batwira, "It is well." It is not well. Just words. Na it is not well, haikuangi well, ni vile tu tunasemanga, but all in all, may his soul rest in peace. Ni bwega sana mutegeri wa Meru TV, au no tugwikira gatanta kiri mubango uyu wa Meru TV rukiri. Ikilukite ndagika 12 aki nyuma ya thaa 4 cia rukiri, kumba kwithira ciirwa ma. Good morning.